Page 111. Usine de mort. Pour qu'un animal devienne des cadavres, il faut le tuer. Cela semble évident, mais nous sommes tellement déconnectés des êtres vivants qui finissent dans nos assiettes qu'on peut parfois l'oublier. Avez-vous déjà tué un poulet, assisté à la mise à mort d'un cochon, d'une vache ou d'un mouton? Moi, jamais. En revanche, j'ai déjà pêché des poissons. Je trouvais un peu triste de les voir se débattre sur le sol, mais cela ne m'a jamais dégoûté ou choqué. Normal, les animaux marins sont tellement différents de nous, notamment dans l'expression de leur désarroi ou de leur douleur, qu'il est difficile de s'y identifier. Mais un cochon qui hurle quand on l'égorge, un veau qui se débat pour échapper au couteau ou un mouton qui tente de s'enfuir désespérément, c'est une autre histoire. Comme nous, ces mammifères paniquent quand ils sentent la mort approcher et hurlent lorsqu'ils ont mal. Si vous deviez participer ou assister à la mort des animaux que vous consommez, mangeriez-vous autant de cadavres? Comme d'habitude, quand je dis cadavre, c'est que c'est écrit viande. Peu probable. C'est bien pour cela que la mise à mort des animaux destinés à la consommation a été soustraite à notre regard. En France comme ailleurs, les tueries ont lieu derrière les murs des abattoirs. Dans notre pays, il en existe 256 réservés aux porcs, moutons et bœufs, 700 pour les volailles et les lapins. Au total, 80 000 personnes travaillent dans ces usines de mort. J'ai déjà évoqué le cas de Mauricio Garcia Pereira, super livre, qui a passé 6 ans en tant qu'ouvrier à l'abattoir municipal de Limoges. D'autres personnalités et experts interviendront dans les prochaines pages. Olivier Falorni, député de la première circonscription de la Charente-Maritime, ancien socialiste désormais sans étiquette. Il a présidé en 2016 la commission d'enquête parlementaire sur les conditions d'abattage des animaux dans les abattoirs français. Cette commission a été mise en place après la diffusion d'images par L214 montrant des actes de cruauté envers les animaux et a donné lieu à un rapport, le rapport Falorni. Jean-Luc Daube, enquêteur responsable de la protection animale pour plusieurs actions. Il a inspecté les abattoirs français pendant 15 ans, entre 1993 et 2008, et en a tiré un livre intitulé « Ces bêtes qu'on abat », que je lirai plus tard. Geoffrey Le Guilcher, journaliste qui s'est infiltré dans le plus grand abattoir de Bretagne en y travaillant comme ouvrier. Il raconte son expérience dans Steak Machine, publié en 2017, qui est déjà chez moi. La première caractéristique d'un abattoir, c'est d'être caché. Je n'ai pas le souvenir d'être déjà passé devant l'un d'entre eux. Ou alors je n'avais rien remarqué. Olivier Falorni en sait quelque chose. La commission d'enquête parlementaire qu'il a présidée avait pour mission de mener des visites surprises. Je le reçois un matin d'octobre dans mon salon. C'est le premier constat que l'on a fait. Même en tant que député, on a parfois eu du mal à trouver le lieu d'abattage. Il n'y a aucun panneau qui indique leur localisation, ce n'est jamais fléché. Symbolique mais assez révélateur du fait que l'industrie veut dissimuler ses usines. Deuxième constat, les abattoirs sont des bunkers. En général, ils sont entourés de grilles de 3 mètres de haut, avec des caméras partout pour surveiller l'extérieur. C'est assez cocasse quand on sait que le secteur refuse la vidéosurveillance à l'intérieur. 3 petits points. Les premiers lieux de tuerie voient le jour à Paris au début du XIXe siècle. Auparavant, les animaux étaient tués au grand jour, sur leur lieu de vie ou les étals. Les abattoirs sont généralisés en France au début du XXe siècle, et pas uniquement pour des raisons d'hygiène. Le spectacle de la mise à mort rendrait les hommes violents entre eux et aurait un effet négatif sur les enfants, explique Catherine Rémy, chercheuse au CNRS, lors de son audition par la commission Falorni en 2016. On décide de cacher la mise à mort des animaux pour n'en pas donner l'idée, fermez les guillemets, pour reprendre les mots de l'historien Maurice Agulon. Cet éloignement des abattoirs est essentiel pour l'industrie de la viande. Essentiel. Les barons de l'élevage industriel savent que leur modèle d'activité repose sur l'impossibilité pour les consommateurs de voir ou d'apprendre, entre parenthèses, ce qu'ils font, écrit Jonathan Safran-Fourier dans Faut-il manger les animaux? Déjà lu, c'est sur ma chaîne. L'abattoir breton. Le nom de l'abattoir ne peut être rendu public pour protéger les témoins qui s'expriment dans le livre de Geoffroy Le Guilcher. Infiltré par Geoffrey Le Guilcher, est gigantesque. 2000 ouvriers, 100 000 m² de bâtiments et 2 millions de mètres carrés de terrain.
Par contre, il y a des SDF sur Terre. Waouh! Pour cacher tout cela, 40 000 arbres plantés par l'entreprise. Sur ce site, 600 vaches et 2500 porcs sont tués chaque jour. 600 vaches, 2500 par jour. Cela représente une vache et 4 porcs abattus par minute entre l'arrivée des premiers ouvriers et le départ des derniers, vertigineux. En France, les abattoirs sont de moins en moins nombreux et de plus en plus grands. La raison est simple, seuls les gros sites aux cadences rapides arrivent à gagner de l'argent. Les petits abattoirs publics municipaux, eux, sont en train de disparaître. En 1980, selon le ministère de l'Agriculture, ils représentaient encore 62,5% des abattages. En 2010, ce chiffre est tombé à 8,2%. Aujourd'hui, la majorité des cadavres que vous mangez est passée par des méga-usines appartenant à de grands groupes industriels. 2 d'entre eux dominent le marché. Bigard, propriétaire des marques Charal et Socopa, qui abat chaque année 43% de la production française de cadavres pour un chiffre d'affaires de 4,2 milliards d'euros. Chiffre pour l'année 2014. Cooperl, spécialisé dans le porc, qui tue 20% des cochons élevés dans notre pays dans ses 4 abattoirs. Chaque semaine, cette entreprise égorge 92 000 animaux, soit 5 millions par an. Chiffre d'affaires annuel, 2 milliards d'euros. Et pendant ce temps, il y en a qui crèvent de faim. Putain. Je retrouve Geoffrey Le Guilcher depuis début septembre dans un café de la gare de l'Est à Paris. Il a un train à prendre et j'habite à côté. Geoffrey est grand et mince, les cheveux en bataille, un piercing à l'oreille, petites lunettes rondes, bague au doigt, look d'écrivain ou d'intellectuel de gauche. Difficile de me l'imaginer crédible dans un abattoir. Je me suis rasé la tête et j'ai mis des lentilles pour ne plus ressembler à un bobo parisien, me lâche-t-il en riant. J'ai aussi utilisé mon deuxième prénom Albert pour que les recruteurs ne tombent pas sur mon profil de journaliste en tapant mon nom dans Google. Le stratagème fonctionne, il est embauché. Le travail est tellement dur qu'il y a un turnover hallucinant. Ils ont en permanence besoin de main-d'œuvre. Geoffrey loue un petit appartement dans l'un des 2 villages sur le territoire desquels s'étend l'usine. Premier jour de boulot. Quand je suis arrivée dans l'abattoir, j'ai entendu un fort bruit de tronçonneuse. Enfin, je croyais que c'était une tronçonneuse. J'ai découvert après que c'était une scie mécanique géante qui coupait les vaches en 2. Le truc qui m'a le plus frappé au début, c'est l'odeur. Une odeur de sang frais, comme dans une boucherie, mais en beaucoup plus puissant. Tu mets du temps à t'en débarrasser, même en prenant une douche. Dans les abattoirs modernes, le travail à la chaîne est toujours la norme. Chaque ouvrier a un poste précis et répète les mêmes tâches toute la journée. Un premier groupe tue les animaux et un deuxième les découpe pour les transformer en morceaux de cadavres. Comme les lions. L'abattoir est divisé en 2 parties, la zone sale et la zone propre, explique Geoffrey. La zone dite sale, c'est là où les animaux sont encore en vie. La zone propre, c'est quand ils sont morts et débarrassés de leur peau. Contrairement à ce que pensent les gens, la plupart des ouvriers ne voient ni les animaux vivants ni leur exécution. La majorité des postes sont des postes de découpe et de préparation des carcasses. Au sein même des abattoirs, la tuerie, l'endroit où l'on tue les bêtes, est souvent dissimulé derrière des murs. Les directeurs craignent que des photos ou des vidéos ne fuitent. Seuls quelques ouvriers ont le droit d'accéder à cette zone. Il est tout à fait possible de travailler dans un abattoir sans jamais assister à la mise à mort d'une vache, d'un porc ou d'un mouton. Geoffroy, lui, est affecté au parage. Son travail consiste à dégraisser avec des couteaux les vaches ou les veaux morts qui se présentent devant lui. Pour cela, il dispose d'1 minute par carcasse. Pas une seconde de plus. Même chose pour tous les ouvriers, quel que soit le poste. 1 minute pour étourdir l'animal. 1 minute pour l'accrocher par la patte. 1 minute pour le saigner. Quand la minute est écoulée, une alarme retentit et la chaîne avance d'un cran. Cette chaîne, impossible de l'arrêter, sauf en cas d'incident grave. Une tâche mal effectuée ou incomplète, qu'il s'agisse de la mise à mort ou de la découpe, n'est pas une raison suffisante pour stopper la machine. La rentabilité de l'abattoir en dépend. Nous le verrons, cette cadence infernale fait souffrir les salariés et les force à traiter des êtres vivants comme des objets inanimés. C'est super que vous fassiez un bouquin là-dessus. À l'autre bout du fil, Jean-Luc Daube a la voix douce et un accent alsacien prononcé. Je viens de finir son livre « C'est les bêtes qu'on abat » et il fallait que je lui parle.
Je ne pouvais pas attendre d'organiser un rendez-vous, tant son récit m'a sidéré. Jean-Luc a relaté par écrit ses 15 années passées à inspecter les abattoirs français. Ses propos sont tirés de milliers de notes prises pendant les visites. Les phrases sont acérées, chirurgicales, remplies de détails. J'ai visité plus de 300 abattoirs entre 1993 et 2008, m'explique-t-il. Depuis, certains ont fermé, mais la plupart fonctionnent toujours. J'étais mandaté par des associations de protection animale pour vérifier le respect de la législation. Les directeurs n'étaient jamais contents de me voir arriver, mais ils n'avaient pas le choix, c'est la loi. Savez-vous comment sont abattus les animaux que vous mangez ? J'en avais une vague idée, mais Jean-Luc m'a aidé à y voir plus clair. L'abattage des cochons, bovins, moutons ou chèvres comporte 3 étapes. La première, l'immobilisation, consiste à pousser les animaux un par un dans le couloir de la mort pour arriver dans un box individuel adapté à leur taille. Là, ils ne peuvent ni reculer, ni sauter, ni se retourner. L'immobilisation totale est requise pour la deuxième étape, l'étourdissement. Cette opération est obligatoire en France depuis 1964. Sauf pour l'abattage religieux, nous y reviendrons, il doit faire perdre conscience à l'animal afin qu'il ne ressente plus la douleur. Il existe plusieurs méthodes d'étourdissement. Pour les bovins, la plus courante est l'utilisation d'un pistolet à tige perforante, que les ouvriers d'abattoir appellent le matador. Appliqué sur la tête de la vache, il doit, en quelques millièmes de seconde, perforer son crâne et endommager son cerveau, provoquant une perte de conscience immédiate, mais pas la mort. Pour les porcs et les moutons, la méthode la plus utilisée est l'électronarcose, c'est-à-dire l'étourdissement par choc électrique. Cette technique peut être automatique, les électrodes étant intégrées dans la structure du box d'immobilisation. Elle peut aussi être manuelle en utilisant une pince électrique que l'ouvrier applique derrière les oreilles de l'animal. Une fois l'animal étourdi, donc inconscient, le box d'immobilisation s'ouvre. La bête doit être immédiatement accrochée à la chaîne située en hauteur par une patte arrière. La loi est très claire, si l'animal est conscient, il est strictement interdit de le suspendre. Puis vient la troisième étape, la saignée, qui doit intervenir très rapidement après l'étourdissement pour éviter toute reprise de conscience. À l'aide de couteaux parfaitement aiguisés, le tueur, c'est le titre de l'ouvrier qui occupe ce poste, sectionne les artères du cou. L'animal se vide alors de son sang et, lorsque la dernière goutte a fini de couler, il est considéré comme mort. Sa carcasse peut être envoyée vers le reste de la chaîne, où elle sera découpée et préparée. Dans les gros abattoirs industriels, la tuerie se décompose en 4 postes et grilles chaufferaient le guichet. Celui qui amène l'animal dans le piège, celui qui tire à une cartouche pour étourdir, celui qui accroche la bête et celui qui gorge. En revanche, dans les petits abattoirs communaux, un seul ouvrier est parfois chargé d'étourdir l'animal, de l'accrocher et de le saigner. Pour les volailles, c'est un peu différent. Elles sont suspendues conscientes à la chaîne par une patte. Cette chaîne avance à grande vitesse et leur fait plonger la tête quelques secondes dans un bain d'eau électrisée, censé les étourdir, puis les conduit vers des lames qui les sectionnent le cou. C'est giga ça, quoi. Passons maintenant à l'abattage dit rituel. Méthode pratiquée pour tuer les bêtes destinées à devenir des cadavres certifiés halal ou kasher. Pour être considérées comme aptes à la consommation par les autorités religieuses, musulmanes ou juives, les vaches, veaux ou moutons doivent être égorgées en pleine conscience, sans étourdissement. Cette pratique extrêmement douloureuse pour les animaux est autorisée par dérogation, uniquement pour le halal et le kasher. La réglementation impose aux abattoirs concernés d'être équipés d'un box d'immobilisation rotatif. L'animal est coincé entre des parois métalliques qui pivotent pour présenter son cou au sacrificateur. Il est alors égorgé avec un couteau et doit rester dans le box jusqu'à ce que le sang se soit entièrement écoulé. Interdiction de tuer l'animal s'il n'est pas totalement immobilisé et interdiction de l'envoyer à la découpe s'il est encore en train de se vider de son sang. Voilà ce que dit la loi. Les abattoirs doivent procéder ainsi pour ne pas être en infraction. Même quand la réglementation est respectée à la lettre, c'est un spectacle insupportable pour la quasi-totalité des gens, assure Jean-Luc. Sauf que la réalité est encore pire car la majorité des abattoirs ne respectent pas la loi. Je n'ai jamais visité un site 100% conforme. Même dans les usines modernes, il y a toujours quelque chose qui ne va pas. Quand je mangeais des animaux, j'étais persuadée qu'ils n'avaient pas souffert. Je me disais, quand même, on est en France, il doit bien y avoir
Il doit y avoir des contrôles stricts. Je pensais qu'ils étaient tous endormis avant d'être tués. Sincèrement, j'y croyais dur comme fer. Mais la réalité des abattoirs est tout autre. Des animaux mal étourdis, égorgés en pleine conscience et qui souffrent le martyre, j'en ai vu presque tous les jours à Seine, Jean-Luc. Et s'il y en a un qui peut confirmer ce triste constat, c'est bien Mauricio, qui, je le rappelle, a travaillé 6 ans à l'abattoir municipal de Limoges, l'un des plus grands abattoirs publics de France. Spécialité viande bovine. Cadavre de vache. Entre 250 et 300 bêtes tuées chaque jour. Quand tu arrives pour la première fois dans un abattoir, tu n'es pas prêt à voir ce que tu vas voir, me dit-il bien installé dans son fauteuil. Qu'est-ce que j'ai ressenti mon premier jour? Difficile de trouver les mots pour le décrire. Du dégoût surtout. Dès que tu approches des bâtiments, à 200 ou 300 mètres, l'odeur t'envahit. Tu apprends très vite à ne plus respirer par le nez, parce que dès que tu respires par le nez, c'est la gifle. Au début, Mauricio a pour mission d'aspirer la moelle épinière des vaches, pour des raisons d'hygiène. Les animaux qui arrivent à son poste sont déjà des carcasses sans vie. Mais dans un abattoir, il faut savoir être polyvalent. Un jour, se souvient-il, j'ai dû remplacer un collègue au poste juste après le matador, là où on étendit les bovins. Une fois qu'elles ont pris la tige perforante dans la tronche, le box s'ouvre et les vaches inanimées roulent sur le côté. Mon boulot ce matin-là, c'était d'accrocher une grosse chaîne autour de leur cuisse gauche, juste au-dessus du genou, pour qu'elles soient ensuite suspendues en l'air par la machine et qu'elles partent vers la saignée. En théorie, ce n'est pas trop compliqué, parce que les vaches sont censées être inconscientes. Sauf que, pas du tout. Souvent, le mec au matador, il se loupe. Mauricio se redresse pour mimer la scène. Comme le box d'immobilisation n'est pas parfaitement adapté à tous les gabarits, certains bovins paniqués parviennent à bouger. Et là, c'est super dur de viser la cervelle. Du coup, le collègue y tape un peu à côté, sur la tête, mais pas au bon endroit. Donc les vaches, elles s'effondrent, mais elles ne sont pas inconscientes. Elles beuglent et donnent des coups de sabot. Essaye de leur accrocher la chaîne autour de la cuisse dans ces conditions. C'est super dangereux. Je n'ai même pas tenu 1 heure. J'ai demandé au chef de me changer de poste. J'interromps Mauricio pour savoir pourquoi la chaîne n'est pas arrêtée quand l'ouvrier, chargé de l'étourdissement, se rate. Ne peut-on pas lui laisser le temps de faire un deuxième essai? Mais tu ne peux pas arrêter la machine comme ça. Quand tu mets en poste toute la chaîne, pas seulement ton poste. Donc derrière, tout le monde prend du retard. Et l'abattoir perd de l'argent. Parfois, même quand tu gueules pour arrêter, le chef te dit non. Je lui demande alors ce que deviennent ces vaches mal étourdies. Je connais la réponse, mais je veux l'entendre. Elles sont quand même accrochées à la chaîne et envoyées à la saignée. Avec respect. Elles sont donc égorgées en pleine conscience et souffrent atrocement. Ces images, vous les avez peut-être déjà vues dans des vidéos de l'association F214, tournées dans les usines de mort. Des bovins suspendus par une patte qui remue dans tous les sens et qui réagissent par des violents mouvements de tête lorsque le tueur tranche les artères du cou. Des histoires d'horreur sur les animaux mal étourdis, Jean-Luc Daube en a eu des milliers à raconter. Il se souvient de tout, mais il a été particulièrement marqué par les porcs. Lors de ses nombreuses visites en abattoir, il a noté d'innombrables dysfonctionnements du système d'électronarcose, censé plonger immédiatement les cochons dans un état d'inconscience avant la saignée. Avec une application qui dure parfois plus de 25 secondes, d'une pince réglée à un voltage très bas, l'étourdissement s'apparente à une séance de torture à l'électricité, écrit-il, dans ces bêtes qu'on abat. J'ai vu trop souvent dans plusieurs abattoirs une utilisation désastreuse de la pince. L'application doit être faite derrière les oreilles pour que le courant choque le cerveau. J'ai déjà vu l'application sur les épaules, sur l'arrière-train, crochet 3 petits points, dans les yeux ou sur le cœur. Dans un abattoir de Bretagne qui était en réfection, le système et la pince étaient si vestuses que les porcs hurlaient pendant l'application de la pince. Cela a duré longtemps avant qu'il ne s'écroule. Dans d'autres abattoirs, la pince est appliquée si longtemps que l'animal est mis à mort par électrocution. Comme dans un compte-rendu de police, Jean-Luc décrit froidement une autre scène à laquelle il a assisté dans un abattoir de la région Rhône-Alpes. Porcs hurlant pendant l'application de la pince, ce qui prouvait qu'elle n'était pas assez puissante pour les étourdir, mais suffisamment pour les faire souffrir. Crochet 3 petits points. Les porcs étaient suspendus et saignés en pleine conscience. L'employé quittait le poste de saignée alors qu'il y avait des porcs suspendus en attente d'être saignés. Crochet 3 petits points.
Je suis intervenu pour empêcher la suspension d'un porc qui n'était pas étourdi, alors que l'employé en avait déjà suspendu 3 autres en pleine conscience. Parfois, la pince électrique fonctionne correctement et les cochons tombent dans un état d'inconscience. Souvent, cependant, les ouvriers attendent ensuite trop longtemps avant de les saigner et les animaux se réveillent. À un moment donné, l'employé quitta son poste alors qu'un porc était suspendu en attente d'être saigné et que d'autres arrivaient, écrit Jean-Luc dans son compte-rendu de visite de l'abattoir. Je l'ai signalé à la responsable qualité qui allait le chercher. Ce dernier a manifesté son mécontentement, estimant que ce n'était pas la peine de venir pour si peu. Il a quand même effectué la saignée sur les porcs qui s'étaient réveillés. Avec sa commission d'enquête parlementaire, le député Olivier Falorni avait le pouvoir d'organiser des visites surprises en abattoir. Il s'est notamment rendu dans un petit établissement municipal en Saône-et-Loire qui tuait des bovins, des ovins et des cochons. Il y a fait un jeune qui devait avoir à peine 18 ou 20 ans, qui travaillait la moitié de la semaine à l'abattoir, se remémore-t-il assis dans son salon. C'était un garçon de la ferme, tout sauf une bête féroce, mais qui travaillait dans des conditions qui le poussaient à maltraiter malgré lui, les animaux. Le couloir d'amener n'était pas adapté aux moutons, qui y entraient à plusieurs. Il se débattait dans le box d'étourdissement. Pire encore, la pince électrique pour étourdir les cochons fonctionnait 1 fois sur 2. Le jeune salarié passait entre 5 et 10 minutes pour faire perdre conscience à l'animal, point d'exclamation. Ce n'est pas une maltraitance volontaire, c'est une maltraitance structurelle liée au manque d'investissement dans les équipements. C'est souvent le cas dans les petits abattoirs. Dans les usines plus importantes, le problème c'est la cadence extrêmement rapide. Olivier Falorni a aussi visité des gros abattoirs privés, dont l'un en Loire-Atlantique, spécialisé dans la volaille. Là, on a vu des trucs sidérants. Des employés qui accrochent à la chaîne les poulets vivants à toute vitesse pendant des heures et des heures. C'est un endroit de violence assez insupportable. Les poulets ne sont étourdis qu'en fin de chaîne, pas au début. On les accroche avant de les étourdir. À la fin, il y a un bain électrique. Les poulets plongent la tête dedans et c'est supposé leur faire perdre conscience. Juste après, il y a une lame qui leur coupe la tête, une sorte de guillotine automatique. Le problème, c'est que le bain électrique ne marche pas à tous les coups. Certains animaux arrivent sur la lame totalement conscients. Et parfois ça rate, le coup n'est pas tranché ou juste en partie. Impossible de savoir combien de poulets, de vaches, de cochons, de moutons sont tués sans être étourdis au préalable chaque jour dans notre pays. Il faudrait un enquêteur dans chaque abattoir en permanence pour compter les ratés. Mais tous les témoignages vont dans le même sens, ce n'est pas marginal. Personne n'a le temps de vérifier si les animaux sont correctement étourdis, souffle Jean-Luc. Si on voulait bien faire les choses, il faudrait créer un poste en plus pour les chaînes d'abattage uniquement dédiées à la vérification de la conscience. Ou arrêter tout ça. Mais ça ne sera jamais généralisé car pour les industriels, un poste en plus, c'est une perte de temps, ça ralentit la cadence. Je l'ai vu pendant 15 ans, même quand le matériel d'étourdissement tombe en panne, les mises à mort continuent, rien n'arrête la chaîne. Dans un abattoir plus qu'ailleurs, le temps, c'est de l'argent. Et les usines qui pratiquent l'abattage rituel n'échappent pas à la règle. En février 2012, Bruno Le Maire, le ministre de l'Agriculture de l'époque, affirmait que 14% des animaux abattus en France l'étaient de façon rituelle. Un rapport confidentiel de 2011 est réalisé par une dizaine d'experts de hauts fonctionnaires du ministère de l'Agriculture révèle qu'en réalité, plus de la moitié des bovins, ovins et caprins seraient tués de cette manière en France. Au-delà de l'incertitude des chiffres, même avec une réglementation respectée à la lettre, ce mode de tuerie est extrêmement douloureux pour les animaux puisqu'il ne comporte pas d'étourdissement préalable. La réalité est encore plus cruelle. Souvent, le box rotatif censé immobiliser les animaux pour permettre aux sacrificateurs de les égorger n'est pas adapté au fonctionnement, se rappelle Jean-Luc. Les ouvriers suspendent donc directement les animaux à la chaîne, pleinement conscients, et les saignent ensuite pendant qu'ils se débattent. C'est ignoble et totalement illégal. Qu'il s'agisse de l'abattage classique ou rituel, le calvaire des animaux n'est pas toujours terminé après leur égorgement.
Selon les experts du ministère de l'Agriculture, en abattage rituel, le temps de souffrance après égorgement va de 20 secondes à 6 minutes pour les bovins adultes, de 35 secondes à 11 minutes pour les veaux et de 17 secondes à 5 minutes pour les moutons. Une mort douloureuse et potentiellement longue. Côté abattage classique, ces souffrances post-saignée sont beaucoup moins fréquentes puisque les animaux sont censés être étourdis, mais elles existent tout de même. Pendant ces 40 jours d'infiltration dans l'énorme abattoir de Bretagne, Geoffrey Le Guilcher a récolté bon nombre d'anecdotes rapportées par les ouvriers. Il raconte notamment sa mésaventure d'une salariée qui, comme la plupart des femmes en abattoir, n'œuvre pas dans la zone de tuerie, mais à la découpe des carcasses. Ce jour-là, elle avait commencé à travailler sur un taureau hors gabarit, écrit Geoffrey, une bête énorme. À son poste, l'ouvrière a devant elle un animal non seulement saigné depuis une paire de minutes, mais dont les 4 pattes ont été déjà coupées. D'un coup, le taureau se réveille d'entre les morts. Il se met à beugler avec une force inouïe. L'ouvrière a eu si peur qu'elle est descendue de son podium. Le chef, Crochet 3 petits points, a été obligé d'aller chercher le matador à la tuerie afin d'envoyer lui-même plusieurs cartouches dans la tête du taureau. Les nerfs, l'adrénaline, l'ont. Temple Gardin, chercheuse au département des sciences animales de l'Université d'État du Colorado, est une référence mondiale sur le comportement des bovins au moment de l'abattage. À en croire ses travaux, un clignement d'œil ou un pédalage des pattes n'indiquent pas forcément un état de conscience. En revanche, un animal qui émet un cri et qui essaye de relever la tête quand on lui plante le couteau dans le cou est bien conscient. Le beuglement du taureau démembré est un signe incontestable de reprise de conscience. Comment un bovin égorgé et sans pattes peut-il revenir à la vie? Les vétérinaires connaissent la réponse. Ce taureau a probablement été victime d'un faux anévrisme. Au moment de la saignée, on n'en connaît pas la cause exacte, précise Geoffrey. Peut-être est-ce un renflement excessif des parois des artères, peut-être est-ce la formation de caillots. Toujours est-il que le sang s'arrête souvent de couler. L'animal a beau être bien étourdi et correctement égorgé. Il ne perd pas tout son sang. Il ne meurt pas. Ce phénomène concernerait environ 16% des vaches et 25% des veaux, selon un rapport de l'INRA commandé par le ministère de l'Agriculture. Lorsqu'ils sont victimes de ces faux anévrismes, les bovins peuvent agoniser pendant 14 minutes. Un temps suffisamment long pour qu'ils puissent se réveiller alors qu'ils sont déjà en train d'être découpés. Moi, ce qui m'a vraiment fait disjoncter, ce sont les vaches gestantes. Mauricio ouvre grand ses yeux. Il n'oubliera jamais ces images. J'étais à un poste où il fallait ouvrir le ventre de la vache qui venait d'être tuée pour la vider. Tu ouvres avec le couteau, tu arraches les tripes et tu balances tout dans un bac. Un jour, j'ai trouvé un truc que je ne connaissais pas à l'intérieur de la vache. Je me suis dit, putain, mais c'est quoi ça? C'était un fœtus. La vache était pleine. Je n'en croyais pas mes yeux. On abattait des vaches pleines, point d'exclamation. J'ai appelé mon chef et je lui ai dit « C'est quoi ça ?» Il m'a répondu que c'était normal, que je ne devais pas m'inquiéter et que j'avais juste à jeter le fœtus dans le bac avec les tripes. Il y avait des fœtus à peine formés, mais il y avait aussi des veaux sur le point de naître. Les vaches arrivaient à mon poste suspendues par une patte arrière. Elles étaient déjà saignées et décapitées. Mais parfois le veau, lui, était toujours vivant à l'intérieur du ventre. Je le voyais bouger et il essayait de sortir. Et tu sais ce qu'on nous disait? D'attendre un peu avant d'ouvrir la vache pour que le veau se noie dans le liquide amniotique. C'est là que j'ai su que l'abattoir s'était terminé pour moi. Je n'en pouvais plus. J'ai décidé de prendre des photos et des vidéos et de les envoyer à L214. La publication des images fit grand bruit à l'époque. Néanmoins, 3 ans plus tard, l'abattage des vaches gestantes est toujours autorisé en France. Oui, mais moi, je ne mange que de la bonne vie, des bons cadavres, du bio. J'en prends uniquement chez le boucher ou chez des petits producteurs. Cette phrase, je l'entends souvent quand je parle des conditions d'abattage des animaux. Mon cercle de connaissances comprend beaucoup de consommateurs responsables et exigeants qui ne souhaitent pas acheter des produits à bas coût issus de l'élevage intensif. Le label bio garantissant des conditions d'élevage légèrement plus agréables, la plupart des gens pensent que c'est également le cas pour l'abattage. Il n'en est rien. Les animaux issus du bio ou du petit producteur du coin sont tués dans les mêmes usines
et globalement dans les mêmes conditions que les autres. Le passage à l'abattoir est obligatoire, quel que soit le mode d'élevage. Interdiction de tuer ces bêtes à la ferme. La seule différence notable pour les animaux venant du bio concerne le transport. Ils ne peuvent pas voyager plus d'une journée pour aller vers le site de tuerie. Il est interdit d'utiliser des calmants pour les apaiser pendant la route, et les ouvriers n'ont pas le droit d'utiliser des décharges électriques pour les faire descendre du camion à l'arrivée. La traçabilité des cadavres est également plus stricte. Les animaux de la filière bio doivent être parqués dans un espace de l'abattoir qui leur est réservé et ne doivent pas être mélangés avec les autres. Les instruments de la chaîne doivent tous être nettoyés quand les ouvriers passent à l'abattage bio. Mais sur la tuerie en elle-même, aucune différence. Comme les autres animaux, les vaches, cochons, poulets ou moutons élevés en bio sont censés être étourdis avant la saignée. Comme les autres, ils subissent de nombreux ratés. Comme les autres, ils sont victimes de maltraitance, du manque d'équipement et de la cadence infernale. Les vidéos de l'association L214 tournent dans les abattoirs certifiés bio, sont d'ailleurs parmi les plus horribles. Je me souviens de l'enquête de l'usine de Mauléon-Lichard, Pyrénées-Atlantiques, révélée en mars 2016. Si vous en avez le courage, faites une pause dans votre lecture et allez visionner la vidéo sur Internet, vous la trouverez facilement. J'avais eu le ventre noué en regardant ces images d'agneaux et de veaux suspendus pleinement, conscients avant d'être saignés. Les employés les frappaient sur la tête pour essayer de les assommer, sans succès. Un agneau était même écartelé vivant à cause d'un crochet mal positionné. Même horreur à l'abattoir certifié bio du Vigan, dans le Gard. C'est encore L214 qui révéla les tortures subies. Un employé fut condamné en avril 2017 à 8 mois de prison avec sursis et 2 000 € d'amende pour sévices graves et actes de cruauté. Dans la vidéo, on le voyait notamment frapper les animaux et appliquer sans nécessité la pince électrique sur le museau du brebis. En matière d'abattage, acheter des cadavres locaux et bio ne change strictement rien. Ces animaux ont sans doute eu une vie moins abominable que les autres, mais ils finissent dans le même film d'horreur. C'est pour cela que Stéphane Dinard a décidé de devenir un délinquant. La cinquantaine, mince, grand, boucle d'oreilles et cheveux gris noués en chignon, cet éleveur vit en travail et travaille à Aigurande et Gare de Deuil, un petit village de Dordogne situé à 1 heure de Bordeaux. Je suis allée chez lui en septembre 2018 pour un reportage. Stéphane a des cochons, des oies, des poules et des bovins. Ici, on est à l'opposé de l'élevage intensif. Les animaux ne sont pas nombreux, quelques dizaines par espèce, et vivent tous en plein air dans de grands espaces. Les volailles se baladent librement dans la nature autour de la maison, où vivent toujours les parents de Stéphane. Elles ne s'enfuient jamais, me dit-il en souriant. Elles savent qu'il leur donne à manger. Ce jour-là, il fait beau. Les vaches sont allongées dans l'herbe et nous regardent avec intérêt. Ce sont des Dexter, une race irlandaise. Silhouette rustique, pelage noir, cornes imposantes, ces bovins sont moins gros et plus résistants que ceux que l'on trouve dans les élevages industriels. Les cochons, eux, vivent sous les chênes dans le bois que Stéphane a hérité de ses grands-parents. L'éleveur passe la barrière et les appelle. Les porcs accourent comme des chiens sifflés par leur maître. Ça se domestique très bien, les cochons, assure Stéphane. Ils peuvent même finir dans le salon. Sur le canapé, ça ne les dérangerait pas. Les animaux se prélassent dans la terre sèche, se grattent contre les arbres, fouinent le sol, cherchent des glands et explorent leur environnement. Le parcours mis à leur disposition est immense. Un cadre de vie idéal, les porcs nourris à 100% avec de la nourriture issue de l'agriculture biologique, semblent en parfaite santé et viennent nous renifler, intrigués par la présence d'inconnus. Ils ont 18 mois. En élevage intensif, ils seraient déjà morts depuis longtemps. Ici, ils arrivent tout juste à l'âge d'être tués. Mais ils n'iront pas à l'abattoir. Stéphane refuse. Je n'ai pas envie de gâcher en quelques heures le travail d'élevage de 18 mois, m'explique-t-il. Le travail. Je ne veux pas qu'ils soient abattus dans des conditions que je ne maîtrise pas, alors que j'ai tout fait pour qu'ils aient une vie agréable. Stéphane a donc décidé de tuer ces animaux lui-même, ce qui est illégal. Pendant plusieurs années, il a réussi à le faire discrètement, mais les services vétérinaires ont fini par le savoir. Désormais visé par une procédure, il encourt jusqu'à 6 mois de prison ferme et 15 000 € d'amende. Malgré ces risques, Stéphane ne compte pas dévier de ses principes. Dévier de ses principes et continuera à abattre ses cochons lui-même. Comment procède-t-il la veille de l'abattage? Je viens garer le tracteur près du parcours.
pour que les porcs ne soient pas effrayés par sa présence. Puis le matin, je monte sur le tracteur avec un fusil et j'attends que les animaux s'approchent. Le premier qui vient, je lui mets une balle entre les 2 yeux. Il meurt sur le coup, par surprise et sans souffrance. Ensuite, je l'amène dans une petite salle que j'ai aménagée pour le dépecer et le découper avec l'aide d'un professionnel. Vous ne trouverez pas des cadavres de Stéphane dans les supermarchés ou en boucherie. Il ne fait que de la vente directe. Évidemment, ce n'est pas agréable de tuer ces animaux, souffle-t-il. Mais il faut bien le faire, c'est la finalité de l'élevage. Au moins, je maîtrise tout, de leur naissance à leur mort. Je suis sûre qu'ils sont bien traités et qu'ils n'ont pas peur. Ces cochons qui ont passé leur vie ici dans la nature ne comprendraient pas que j'essaye de les charger dans un corridor puis dans une bétaillère pour les envoyer à l'abattoir. Ce serait un facteur de stress intense pour eux. En effet, l'enfer de l'abattoir commence bien avant l'abattage en lui-même. Quand les animaux que nous tuons pour leur chair arrivent dans une usine où leurs semblables sont massacrés, ils le sentent. Je ne supportais pas de voir les bêtes vivantes parce qu'on voit leur regard de détresse, se rappelle Mauricio. Dès que les vaches descendent du camion, elles paniquent. Je ne sais pas si c'est l'odeur, les cris ou autre, mais elles paniquent. Aucun animal n'avance de son plein gré dans le couloir qui mène au box d'étourdissement. Et quand le mec chargé du matador se loupe, que la vache commence à mugir, c'est la panique totale. Les animaux essayent de se barrer par tous les moyens. J'ai vu des génisses s'échapper du box d'étourdissement et courir le long de la chaîne. Les histoires de bovins qui fuient des abattoirs sont fréquentes. Dans tous les cas, elles finissent mal. Les vaches ne s'en sortent jamais. Abattues par leurs propriétaires ou par les gendarmes après quelques heures de cavale, ou ramenées sur la chaîne pour être tuées. Beaucoup d'habitués des abattoirs décrivent la même chose. Le plus dur à supporter n'est pas la mise à mort en elle-même, mais l'attente des animaux quand ils sont encore vivants pour quelques heures. Les carnets de Jean-Luc Daube sont remplis de ces scènes. Il en raconte plusieurs dans son livre, dont celle-ci, ayant eu lieu dans un abattoir de Lorraine. Dans un box, un cochon et un mouton étaient ensemble, écrit-il. On voyait qu'ils se connaissaient et qu'ils avaient grandi ensemble. Le mouton était apeuré et se blottissait contre le cochon. Ce dernier prenait son rôle de protecteur à cœur. C'est tout juste s'il ne gonflait pas sa poitrine pour impressionner quiconque tentait d'approcher. L'image était belle et faisait en même temps pitié. Puis un employé est venu chercher le cochon. Ce dernier ne voulait pas sortir du box. Le mouton était paniqué. L'employé s'est équipé d'une planche avec laquelle il poussait le cochon vers l'extérieur, l'empêchant de reculer. Le mouton qui voulait le suivre dut rester en retrait dans le box. Une fois dans le couloir, le cochon commença à être pris de panique. Il hurlait de toutes ses forces. Le mouton courait dans tous les sens et se cognait contre les parois du box pour tenter de sortir. Crochet, 3 petits points. Dans le local d'abattage, le cochon cherchait à fuir par la porte fermée. Mais l'employé, s'étant saisi de la pince électrique, lui donna un coup entre les oreilles et le cochon s'évanouit. Puis, à l'aide d'une chaîne, le tueur lui attacha une patte arrière et le suspendit. Il le saigna à la gorge. Dans la bouverie, on entendait le mouton qui bêlait d'affolement, désormais seul et complètement paniqué. Avant d'arriver à l'abattoir, les animaux passent souvent de longues heures entassés dans des camions. Vous avez sûrement déjà croisé ces véhicules sur l'autoroute ou les nationales. La plupart du temps, les bêtes n'ont ni à boire ni à manger, y arrivent épuisées, affamées et assoiffées. Jean-Luc se souvient de veaux qu'il a vu débarquer dans un abattoir alsacien. Les animaux venaient du Cantal et avaient été chargés la veille. Ils pataugeaient dans leurs excréments et leur descente du camion fut très violente. À l'intérieur de la remorque, un employé muni d'un bâton électrique les poussait vers l'extérieur. Les veaux tombés se marchaient dessus. Dans le couloir de stabulation, les veaux coincés refusaient d'avancer, écrit Jean-Luc, l'employé. L'employé, crochet, 3 petits points, leur envoyait des décharges sur le mufle, dans la gueule, dans les oreilles, ou même dans les yeux, pour les faire bouger. On pouvait les entendre meugler sous le coup de piles électriques. Dans leur enclos, les veaux n'avaient pas d'abreuvoir. Ils étaient tellement assoiffés qu'ils léchaient les barrières, et ils durent attendre 2 heures ainsi avant d'être envoyés à la mort. Certains animaux sont plus atteints que d'autres par le transport. Parfois, ils sont tellement affaiblis qu'ils ne peuvent même plus se tenir sur leurs pattes. Dans ces situations, la loi impose un abattage d'urgence. L'animal doit être tué immédiatement, dans le camion et dans l'enclos de stabulation, pour lui éviter des souffrances supplémentaires. Mais sa carcasse n'est alors plus apte à la consommation. Une perte d'argent pour l'abattoir. Résultat, la réglementation
est rarement respectée et les mourants agonisent souvent pendant des heures. En théorie, ils doivent être abattus en priorité. C'est le principe de l'abattage d'urgence, m'explique Jean-Luc. Mais comme ce sont des animaux qui ne rapporteront pas un centime, tout le monde s'en fout et ils passent en dernier. La loi interdit aussi le transport des femelles sur le point de mettre bas. Pourtant, encore une fois, l'industrie des cadavres passe outre la réglementation. Jean-Luc a vu des truies donner naissance à l'abattoir juste avant d'être égorgées. Les porcelets sont soit écrasés par leurs congénères entassés dans l'enclos, soit saignés par les employés et jetés à la benne. Triste naissance, triste fin, résume Jean-Luc. On peut se demander légitimement pourquoi les services vétérinaires n'interviennent pas pour faire appliquer la réglementation et limiter autant que possible le stress et la douleur des animaux. Leur présence est obligatoire dans tous les abattoirs et leur mission est double. S'assurer du respect des règles d'hygiène et de la salubrité des cadavres, faire respecter la loi en matière de bien-être animal. Voilà pour la théorie. En pratique, les services vétérinaires se concentrent sur le premier point, le plus sensible car il concerne la santé des consommateurs. La protection animale est régulièrement délaissée. La hiérarchie et l'administration demandent aux services vétérinaires de ne pas faire de vagues, assure Jean-Luc, qui les a côtoyés au quotidien pendant 15 ans. Il pourrait faire fermer l'abattoir pendant quelques jours quand les animaux sont maltraités ou mal abattus. C'est permis dans les textes. Mais si l'employé des services vétérinaires fait ça, crois-moi, il ne rentre pas chez lui tranquillement après. Il y a un énorme enjeu économique et donc de vraies pression de l'industrie. La règle officieuse, c'est pas vu, pas pris. Tant qu'il n'y a pas de fuite de photos ou de vidéos, ça continue. Moi, je signalais plein de trucs au service vétérinaire pendant mes visites, mais ils ne bougeaient pas. Une fois, je les avais appelés pour des moutons assoiffés. Ils attendaient d'être tués dans un enclos en plein soleil et n'en pouvaient plus. J'avais demandé qu'on donne de l'eau à ces pauvres bêtes. Le gars m'avait répondu « Je ne vais pas me déplacer pour 3 moutons ». Il arrive que les services vétérinaires fassent bien leur travail et signalent les non-conformités des abattoirs. Mais l'inertie du secteur est telle que leurs recommandations sont rarement mises en œuvre. Au moment où j'écris ces lignes, L214 publie une nouvelle vidéo tournée dans l'abattoir certifié bio de Bois-Chaud, dans l'Indre. On y découvre encore une fois des pratiques cruelles et un non-respect de la réglementation en matière d'étourdissement et de saignée. Les images ont été tournées fin août et début septembre 2018. Pourtant, les infractions commises dans cet établissement avaient déjà été identifiées par les services vétérinaires dans un rapport datant de 2016. En 2 ans, rien n'a changé. Voilà ce qui se passe tous les jours dans les abattoirs de notre pays. La réglementation imposant une mise à mort indolore pour les animaux et une limitation de leur stress est rarement respectée. Et ce n'est pas la faute des ouvriers. Bien sûr, il y a quelques sadiques qui prennent plaisir à martyriser les animaux. Mais l'écrasante majorité d'entre eux fait de son mieux en essayant de survivre soit à une cadence infernale, soit à des équipements non adaptés. Dans ce monde violent où les animaux sont considérés comme des objets, leur bien-être est la dernière des préoccupations. Les gens qui bossent là-dedans se disent « De toute façon, ces bêtes vont mourir, donc pourquoi s'inquiéter de leur sort ?» Sauf Jean-Luc Daube. On peut comprendre que les ouvriers d'abattoirs aient d'autres priorités que le bien-être animal. Ces femmes et ces hommes ont probablement le travail le plus difficile du monde moderne. Tuer des êtres vivants 5 jours sur 7. Découper des corps encore chauds. Le sang, les excréments, les cris, la panique. Borisio se souvient de sa descente aux enfers. Il ne faut jamais flancher, ne surtout pas montrer que tu doutes ou que tu souffres, me dit-il. Combien de fois ai-je entendu des chefs me dire « T'es un homme ou t'es un pédé ?» Pour survivre là-dedans, il faut se blinder, faire comme si tu étais insensible. Au bout de quelques années, tout le monde devient taré dans un abattoir. Tu es dans un autre monde, tu ne te rends plus compte de ce qui est normal ou pas. Avec mes collègues, on faisait des selfies au milieu des carcasses, tout sourire. Dans la chambre froide, je mettais ma tête au milieu des côtes des vaches dépecées et je demandais à un autre de me prendre en photo. Ça nous faisait marrer. C'est interdit bien sûr, mais on n'en avait rien à foutre. Une journée à l'abattoir commence en général tôt le matin, parfois avant 5 heures du matin. 5 heures. Les usines de mort sont les dernières à être aussi peu mécanisées. L'essentiel du travail s'effectue à la main, au couteau ou à l'aide d'autres instruments. Les gestes sont répétitifs. Cadence élevée, pause rare.
Le corps souffre autant que l'esprit. Après 24 heures d'infiltration et dans l'abattoir breton, Geoffrey Le Guicheux était déjà à bout. J'avais mal partout, au dos, aux mains, aux épaules, aux bras, se souvient-il. C'est un boulot qui te flingue le corps. Les ouvriers qui sont là, depuis longtemps, ont un physique hors norme. Des mains et des avant-bras énormes. Mais tout le monde, je dis bien tout le monde, a des problèmes de santé. En 1994, une étude réalisée par le ministère du Travail affirmait ceci. Les salariés de la filière cadavre sont exposés aux conditions de travail physiquement les plus astreignantes, contraintes articulaires et posturales, bruit froid, humidité, agents biologiques, ainsi qu'aux contraintes organisationnelles les plus fortes. Plus récemment, en 2004, les caisses bretonnes de la Mutualité sociale agricole, MSA, commentent un rapport intitulé « Santé et travail dans l'industrie des cadavres ». Mené auprès de 3000 ouvriers d'abattoirs, l'enquête révèle que 89% des hommes et 92% des femmes travaillant dans ces usines ont souffert d'un trouble musculo-squelettique dans les 12 derniers mois. Tendinite, lombalgie, canal carpien, les salariés sont rapidement pressés physiquement. Tous les jours, quelqu'un manque à l'appel, assure Mauricio. C'est pour ça qu'ils ont tout le temps besoin d'intérimaires pour pallier des arrêts maladie des permanents. Mais les intérimaires, la plupart, ils ne tiennent pas une semaine. Un des collègues de Geoffrey a trouvé la bonne formule pour lui résumer la situation. T'es fossoyeur, tu te mets à côté d'un champ de bataille. T'es kiné, tu te mets à côté d'un abattoir. Malgré ces évidents problèmes sanitaires, les directions des établissements font tout pour que le caractère professionnel des troubles de santé ne soit pas reconnu. En effet, comme n'importe quel employeur, les abattoirs payent des cotisations en fonction du nombre de maladies professionnelles qu'ils génèrent et d'accidents dont ils sont responsables. Et les accidents, crois-moi, c'est toutes les semaines, assure Mauricio. Le plus fréquent comme on manipule les couteaux à longueur de journée, ce sont les coupures. Dans le rapport de 2004, les caisses bretonnes de la MSA critiquaient les méthodes managériales mises en place par les encadrants des abattoirs. Ces dernières introduiraient des rivalités, des inégalités de traitement et des compétitions chiffrées de rendement entre équipes de travail. À l'époque, selon Geoffrey, ce rapport est enterré. Les gros abattoirs bretons auraient menacé de se retirer de la MSA et en cas de publication. Pour tenir dans un environnement impitoyable qui met les corps et les âmes à rude épreuve, beaucoup d'ouvriers consomment à forte dose des médicaments antidouleurs, de l'alcool ou des drogues dures. Pendant les postes, je prenais de la cocaïne avec certains de mes collègues, m'ont confié Mauricio. Une trace à 8h, une autre à 10h30. Ça nous aidait à tenir, à ne plus sentir la douleur et la fatigue. Geoffrey confirme. Dans l'abattoir breton, la plupart de ses camarades buvaient ou se droguaient. Comment des salariés qui tentent de survivre dans un tel enfer pourraient-ils faire attention aux animaux? D'ailleurs, la frontière entre animal et humain peut parfois se brouiller. Mauricio se souvient du matin où il a failli tuer son supérieur. J'étais à la triperie où il était 6h. Au milieu des boyaux et des organes, je n'en pouvais plus. Là, un chef m'a gueulé dessus parce que je n'allais pas assez vite. Il m'a dit « Petite nature, t'es pas capable de faire le boulot correctement ». Puis il m'a touché l'épaule un peu violemment. C'est à ce moment-là que j'ai pété un câble. Je suis retournée à mon poste, j'ai pris mon plus grand couteau et j'ai avancé vers lui en gueulant « Vas-y, touche-moi encore, touche-moi, fils de pute !» Quelqu'un a éloigné le chef. J'ai pris mes affaires et je me suis barrée. Putain, t'imagines, j'ai failli buter un mec. Les animaux ne sont pas les seules victimes des abattoirs. Les êtres humains qui travaillent en sortent rarement indemnes. Jean-Luc a laissé beaucoup de lui dans ces lieux de mort qu'il a apportés pendant 15 ans. Au téléphone, sa voix se serre. Tu sais, Hugo, on ne s'habitue jamais. Je me suis forgé une carapace car je devais être objectif, me contenter de vérifier si la réglementation était respectée. Mais j'ai beaucoup souffert. J'étais seule au monde. Je rentrais le soir et je m'effondrais, je pleurais toutes les larmes de mon corps. J'ai vécu une impuissance totale à aider les animaux et à faire avancer les choses. Quand j'ai commencé à visser les abattoirs en 93, ça n'intéressait personne. Il y avait très peu de végétariens et pas de mouvement vegan organisé comme aujourd'hui. La société s'en fichait totalement de la manière dont on traitait les animaux. Je me sentais comme un soldat qui revient d'une guerre et que personne n'écoute. Au fil des années, j'ai développé un syndrome de stress post-traumatique et j'ai même été en psychiatrie quelque temps. Aujourd'hui, Jean-Luc va mieux. Le sujet est désormais sur la place publique. Beaucoup de gens se posent des questions, beaucoup de gens écoutent. Il a repris espoir et ouvert un refuge en Alsace dans lequel il accueille quelques animaux sauvés de l'élevage intensif et d'une mort certaine.
C'est grâce à Jean-Luc et aux autres, pionniers de la cause animale qui ont sacrifié une partie de leur vie pour attirer notre attention, que j'écris ces lignes aujourd'hui. Le député Olivier Falorni, lui, n'est pas encore végétarien, mais il mange de moins en moins de cadavres. Les visites menées à la commission d'enquête ont accéléré les choses, me dit-il. Ces images me reviennent souvent. La réalité est plus dure que ce que j'avais imaginé. À la fin de sa mission, il avait fait plusieurs recommandations au gouvernement, dont la mise en place de la vidéosurveillance dans les abattoirs pour limiter les cas de maltraitance. C'était également une promesse de campagne d'Emmanuel Macron avant l'élection présidentielle d'avril 2017. Mais finalement, en mai 2018, l'Assemblée nationale rejette la vidéosurveillance obligatoire et se contente de proposer une expérimentation dans les abattoirs volontaires. Position dérisoire compte tenu de ce que l'on sait désormais. La majorité a complètement plié face au lobby des cadavres, assène Olivier Falorni. Pendant la campagne, Emmanuel Macron avait gagné des voix en s'engageant sur 2 sujets, la vidéosurveillance obligatoire et la fin de l'élevage en cage. Il a renié ces 2 promesses. Le rapporteur du projet de loi, Jean-Baptiste Moreau, député En Marche, disait juste avant son élection que la vidéosurveillance serait nécessaire pour réconcilier le consommateur avec les cadavres. Et puis, arrivé dans l'hémicycle, il s'y est opposé. Je ne l'explique pas, je ne le comprends pas. Dans mon salon, Olivier finit son verre d'eau. Il se lève, s'apprête à me saluer. En lui serrant la main, je lui pose une dernière question. Que dirait-il à mes amis qui veulent continuer à manger des cadavres, mais de manière éthique? Et il prend quelques secondes pour réfléchir puis se lance. Aujourd'hui, il est impossible d'affirmer à quelqu'un qui mange des cadavres régulièrement que l'animal qu'il consomme a été tué dans des conditions respectueuses. Après avoir lu tout cela, certains m'objecteront malgré tout qu'il est possible de consommer des produits carnés tout en combattant la souffrance animale. Qu'on peut apprécier une belle entrecôte de chez le boucher ou un Big Mac chez McDonald's de temps à autre et condamner parallèlement les pratiques de l'élevage intensif et des abattoirs. Beaucoup le pensent de bonne foi. Mais le philosophe Peter Singer apporte une réponse implacable à ce raisonnement. Ceux qui tirent profit de l'exploitation de nombreux animaux n'ont pas besoin de notre approbation. Ils ont besoin de notre argent. L'achat du cadavre, des animaux qu'ils élèvent représente la principale forme de soutien que les éleveurs industriels demandent au public. Ils emploieront les méthodes intensives aussi longtemps qu'ils pourront en vendre les produits. Ils auront les ressources qui leur permettront de s'opposer à la réforme au niveau politique. Et ils seront en position de se défendre contre la critique en répondant qu'ils ne font que fournir au public ce qu'il leur demande. De là, la nécessité pour chacun d'entre nous de cesser d'acheter les produits de l'élevage moderne, même si nous ne sommes pas convaincus qu'il serait mal de manger des animaux qui auraient vécu des vies agréables et qui seraient morts sans douleur. Crochet, 3 petits points. Tant que nous ne boycottons pas les cadavres, ainsi que tous les autres produits de l'élevage industriel, chacun de nous individuellement contribue à la perpétuation, à la prospérité et à la croissance de l'élevage industriel et de toutes les autres pratiques cruelles qui sont utilisées pour élever des animaux pour la nourriture. Je me sens particulièrement concernée par ce texte de Peter Singer. En effet, je ne suis pas fondamentalement opposée au fait de tuer pour manger. Aujourd'hui encore, certains peuples dépendent de la chasse et de la pêche pour survivre. Certains. Je ne me reconnais donc pas dans le discours de certains militants radicaux qui considèrent qu'abattre un animal est un crime aussi grave que le meurtre d'un humain. Moi-même, si j'habitais à la campagne, que j'élevais des poules, et que, au terme d'une vie agréable de plusieurs années, je pouvais les tuer d'un coup sec sans les faire souffrir une seule seconde, peut-être le ferais-je. Je dis bien peut-être, car je n'ai jamais été confrontée à une telle situation, et il me serait sans doute difficile d'abattre une volaille à laquelle je me serais attachée. Égorger un porc ou une vache, qui sont des mammifères beaucoup plus proches de nous et imposants, le cochon aussi, je n'y arriverai pas, c'est certain, à moins que je ne sois en train de mourir de faim, au sens propre. Mais au-delà de l'émotion, dans un pays riche, est-il acceptable de tuer sans souffrance un animal qui a une vie naturelle et libre pour le manger? Je n'ai pas d'avis tranché sur la question. De toute façon, aujourd'hui, elle ne se pose pas. En 2019, en France et dans le monde occidental, manger de la chair animale régulièrement implique de consommer des cadavres issus de l'élevage et ou de l'abattage industriel. Impossible de faire autrement, même si l'on est aisé financièrement, attentif et précautionneux. Certes, en cherchant bien et en limitant le prix,
vous trouverez des produits issus d'exploitations artisanales. Mais vous n'aurez aucun moyen de savoir dans quelles conditions les animaux ont été tués. Dès lors, le plus simple et le plus efficace pour combattre l'industrie des cadavres, c'est d'arrêter d'en acheter. C'est à cette conclusion que je suis arrivée. Et c'est pourquoi j'essaie de ne plus donner un seul centime à des entreprises qui font du profit en imposant une vie et une mort misérables à des milliards d'êtres vivants. Une omelette ou un fromage mangé de temps à autre m'empêche de vous dire que j'y parviens à 100%. L'essentiel est que ces contradictions entre mes principes et mes pratiques ne sont plus quotidiennes. Elles sont devenues des exceptions. Un pas minuscule pour la cause animale, un grand pas pour le carnivore que j'étais. Disposent des capacités métacognitives, elles sont contentes de résoudre un problème. Vaches. Environ 300 millions abattus chaque année, systématiquement séparés de leurs veaux à la naissance, les vaches laitières qui ne produisent plus assez sont envoyées à l'abattoir. Sont capables d'anticiper un événement en fonction de leur expérience, lien très fort avec leur progéniture, mise en place de stratégies pour la protéger, reconnaissent les humains qui sont gentils avec elle et se détournent de ceux qui leur font du mal. C'est comme ça. Porc. 1,4 milliard tués chaque année, 95% sont élevés en bâtiment sans accès à l'extérieur, abattus entre 120 et 180 jours, espérance de vie 15 à 20 ans. En conscience d'eux-mêmes, ils savent utiliser un miroir pour trouver de la nourriture, capacité cognitive très élevée, très développée, excellence sur ordinateur, font preuve d'empathie envers les humains s'ils sont traités comme des animaux de compagnie, intelligence machiavélienne. Intelligence machiavélienne, ils élaborent des stratégies pour manipuler et tromper leurs congénères. Volailles, 55 milliards tués chaque année. 83% des poulets français proviennent d'élevage intensif. Abattus pour la plupart avant 40 jours, espérance de vie 10 ans. Éprouvent des émotions comparables à celles des hommes, comme le deuil, la peur ou la joie. Maîtrisent les bases de l'arithmétique, de la physique ou de la géométrie dès la naissance, plus rapidement que les bébés humains. Peuvent mémoriser jusqu'à 100 visages de leurs congénères et s'en souvenir même après une longue séparation. Disposent d'un langage sophistiqué leur permettant d'échanger de nombreuses informations. Moutons. Environ 500 millions tués chaque année subissent pour beaucoup l'abattage rituel sans étourdissement. Caractère individuel très marqué, ne suivent pas bêtement le troupeau. Excellente mémoire, ils se souviennent de leurs congénères disparus pendant plusieurs années. Capables de se réconcilier après une dispute, reconnaissent et mémorisent les visages humains. Poissons. Entre 1000 et 2500 milliards tués chaque année, subissent en outre les bycatch, les prises involontaires. 35% des poissons pêchés sont rejetés, morts ou agonisants dans les océans. 86% des poissons vendus en supermarché proviennent de la surpêche. Ressentent la douleur d'une manière similaire aux mammifères, disposent d'une impressionnante mémoire à long terme, capables de collaborer avec d'autres espèces et d'utiliser des outils. C'est tout pour moi, je reste là pour ce soir.